See siin on päikesepaneel, millega saad laadida oma mobiiltelefoni või akupanka. Kui sa soovid ise endale sellise teha, siis tule TalTechi töötuppa ja ehita valmis oma isiklik päikesepaneel. Töötoa käigus saad tundma päikesepaneelide füüsikat, õpid jootmist ning saad muid kasulikke teadmisi. Registreerida saad end 5G Solar kodulehel. Tule ja ole osa rohepöördest!